Võru Katariina kiriku lugu on Võru maakonna ja linna lugu. Võru linna lugu on Võru mõisa lugu. Kõik need lood saavad aga alguse Kirumpe piiskopi linnusest. Kirumpe piiskopi linnus rajati 13. sajandil. Sellel ossitornis asuv kabel oli üks vanimaid kristliku kuulutuse tugipunktides siinmail. Sajandite jooksul ehitati linnus suuremaks, müürid paksemaks, kõrgemaks, tugevamaks. Kivid ehituse tarbeks vedasid talupajad kokku ümbruskonna põldudelt ja karjamaadelt. Piiskopi linnuses leidsid kohalikud kaitset vaenu vägede eest. Linnuse müüride all on sõdinud leedukad, poolakad, sakslased, taanlased, rootslased ja venelased. Suuremad lahingud toimusid Liivi sõjas, mille käigus süüdati linnus põlema, aga talupojad kustutasid tulekahju. Viimast korda vallutati linnus 1656. aastal Vene-Rootsi sõjas, peale mida kaotas oma sõjalise tähtsuse ja jäi varemetesse. Viimati osales Kirumpe linnus lahingtegevuses Põhjasõjas, kui Rootsi kuninga käsul paigutati siia 1701. Aasta septembris Rootsi väed. Kirumpe piiskopi linnus oli mitu sajandit piirkonna aktiivne kristlik keskus, mille müürid pakkusid kaitset vaenlaste eest. Linnus piirnes kolmest küljest Võhandu jõega ja järvega, asudes olulise Pihkva Tartu tee ääres. Piiskopi linnuse naabruses asus Verhofi mõis Tamula järve kaldal. Postitööd mööda on Kirumpe linnusest mõisa härrastemajani 1,5 kilomeetrit. Aga kuhu kõik lossi müürid kadusid? Esimesed teatad Võru mõisast pärinevad aastast 1582. Praegun härrastemaja on ehitatud 1750. Aastal. Kivid mõisa ehituseks tuuakse Kirumpe piiskopi linnuse varemetest. Saksa keeles on mõisa nimi Verhof. Vene keisiririigi Riia kubermangu asevalitseja kindralkuberner Braun saab Katariina teiselt haldusreformiga ülesandeks moodustada 8 kihelkonnast uus maakond, leida sobilik asukoht ning rajada linn maakonna keskuseks. Brauni arvates on parim asukoht uuele linnale Verhovi mõisa maadel. Ja 57 000 hõberubla eest ostabki Vene keisiririik Karl Ludwig von Mengtenilt Verhovi mõisa, milles saab riigi mõis, ja Braun koolib valitsemise mõisa härraste maie. Nii sünnibki kreisilinn Verro ja Verro kreis. Saksa keeles der Verrosche kreis, kreisstaat Verro. Vene keeles Verroski ujezd, korod Verro, mis saab oma nime Verhovi mõisa järgi. Peale linna asutamist annab Katariina teine loa Luteri kiriku ehitamiseks ja annetab isiklikult selleks 28 000 hõberubla. Kiriku ehitamise ülesande saab kindral kuberner Braun. Arhitekt on arvatavasti Christoph Honerland Riiast. Kiriku ehitus algab 1788. Aastal. Kivid kiriku ehitamiseks tuuakse Kirumpe piiskopi linnuse varemetest. Elanike on linnas sel ajal 240-300, istekohti saab kirikus olema 400, koos seisjatega 1000. Kirik ise on varaklassitsistlik, baroki sugemetega, raskepärase torniga. Kirik valmib 1792, õnnistatakse 1793. Aasta 24. juulil ning saab nime Püha Aleksandria Katariina järgi. Sellest möödub tänavu 230 aastat. Graniidist kivid on toonud siia jääaeg põhja poolt, Rootsi aladelt. Jätnud ümbruskonda Lebamaa ja maa sisse 10 000 aastat tagasi. 800 aastat tagasi korjasid kohalikud talupojad need kivid põldudelt ja niitudelt ning vedasid Kirumpe piiskopi linnuse ehituseks. Linnus pakkus kohalikele kaitset vaenlaste eest. Lossitornis asuv kabel oli siinkandi kristlik keskus. Mõisahoone, kiriku ja linna ehitamiseks toodi kivid linnuse varemetest. Need on olnud 800 aasta pikkuse aktiivse kohaliku elu tunnistajaiks ja saanud sedasi kristluse ja kaitse edasi kandjaiks. Rääkides kirikust, on põhjus seda teada. Alguses teenivad kogudust naaberkoguduste õpetajad. Päris oma õpetaja saab Võru kogudus alles 1801. Aastal, sedagi lühikeseks ajaks. Peale mida teenib kogudus taas Põlva õpetaja. 1804. Aastal määrab keiser Aleksander I Võru koguduse ülalpidamise toetuseks Võru riigimõisa tuludest 857 rubla ja 76 kopikat. See toetus teeb võimalikuks maksta palka õpetajale, kelleks saab Heinrich
Wilhelm Bornwasser, kes teenib kogudust 41 aastat. 1817 on linna elanike arv kasvanud 700 ja kiriku toetus suurendatakse 1829. aastal 1571 rubla 43 kopikani. Toetuse suurendamine võimaldab linnal ehitada pastoraat, mis hiljem kingitakse kogudusele. Aastaid püüavad keisririigi finantsorganid koguduse toetamist lõpetada. Aleksander III annab aastal 1892 sellele oma nõusoleku. Ilmselt on see vahetult seotud perioodil 1881 kuni 1894 valitsenud riikliku venestamise poliitikaga. Sellega seoses halveneb koguduse finantsolukord järsult. Kuna valitsus samas keelas ka koguduse liikmetele kindla maksu peale panemise, siis tuli piirduda vabatahtlike annetustega. See andis aga vaid vaevu poole ära võetud abirahast. Abi saadakse luterliku kiriku abikassalt näiteks 1900. Aasta remondi läbiviimiseks. 1876. Aastal rajatakse Võrru eestikeelne kirikukool. 1911. Aastal on koolil üks klass, milles on kaks osakonda. Õpilasi on 100, õpetajaid 2. Koolimaks on 2 rubla pool aastas. 1879. Aastal moodustatakse koguduse naisselts, kes peab toetama koguduse vaeseid. Selle nimeks saab Võru naisselts vaeste eest hoolitsemiseks. 1885. Aastal rajatakse seltsi poolt varjupaik kroonilistele lootusetult haigetele. 1917 kuni 1920 pöördelised aastad puudutavad vahetult ka kirikut. Tunda annab elukalliduse tõus. Väärtuse kaotavad mitmesugused kogudusele kuulunud väärtpaberid. Lühiajaliselt võimul olnud enamlased näevad kirikus kontrrevolutsiooni tugipunkti ja nii on kirik ajutiselt suletud. Enamlased kasutavad kirikuruumi miitingusaalina. Härra Ruus kirjutab oma päevaraamatus selle kohta 19. jaanuaril 1919 järgmist. Täna on kirikus jutlus. Jutlust peab üks enamlaskooli õpetaja Peterburist. Kirik olla puupüsti täis. Kõigil olnud kübarad peas ja suitsetanud. Kurat olevat olnud esimene revolutsionäär. Enamlaste poolt võetakse koguduselt ära üks hõbedane veinikann, kaks vasest hõbetatud krutsifiksi, kodus armulauariistade komplekt ja kaks küünrapikkust vahaküünalt. Kõik kokku väärtusega 17 950 marka. Kahjude hulka tuleb veel arvata rikutud orel, lõhutud arhiivikapi lukk ja rikutud kirikuraamatud. Kirik osaleb ka vabadussõjas. 1919. Aasta aprillis on kirikutornis Eesti sõjaväe vaatluspunkt, mille andmete põhjal antakse korraldusi lahingtegevuseks. 1919. Aasta märtsis puhkab siin enne muldasängitamist vabadussõja kangelase kapten Vreemani põrm. Sõja lõppedes noore Eesti ülesehitamise töös saab uut jõudu ka Katariina kogudus. 1921. Aastal pannakse kirikusse sisse elekter. 1926. Aastal ehitatakse surnuaiale uus kabelihoone. 1927. Aastal ostetakse pastoraadi leerisaali harmoonium. 1932. Aastal ehitatakse kiriku pearuumis olnud ahjude asemel sooja õhuga töötav keskküttesüsteem. Teostatakse mitmesuguseid ehitusi ja remonte ja elu edeneb jõudsasti. 1941. Aastal arreteeritakse Nõukogude võimu poolt ja viiakse ära õpetaja emeriitus Jüri Martensen, endine koguduse esimees Johann Jaanson, Nõukogu liikmed August Eber, Paul Eber, Aleksander Kuus ja Johannes Lemmiste. Küüditatakse Nõukogu liikmed Viktor Neumann, Karl Pedras, Friedrich Maiste, Gustav Suursaar ja August Saam. Teise maailmasõja ajal peetakse Võru kirikus Saksa sõduritele katoliku missat. 1943. Aastal moodustatakse koguduse juurde toimkond nõtrade ja puudust kannatajate eest hoolitsemiseks. Teisest maailmasõjast pääseb kirikuhoone vähemate vigastustega. Vene vägede poolt Võru pommitamine hävitab mitmed hooned, linn on leekides. Pommitamine purustab kiriku aknad. Põrand on klaasikildudega otse kui üle külvatud. Üks mürsk langeb läbi katuse
ja vahel ajo otse altari ette, lõhkudes altari võre ja altari. Mürsk ise jääb aga lõhkemata. Hulgaliselt mürsukilde leitakse orelist, paljud viled on purustatud. 20. septembril 1945 tellitakse meister Helekivilt 368 katkise aknaruudu vahetamine. Kiriku sõjahaavade parandamine viiakse lõpule aastail 1947 kuni 1949. Nõukogude aeg on rusuv, vaatamata sellele teenivad õpetajad kogudust aastakümnete jooksul ja hoiavad usku. 1981. aastal saab Villu Jürjo järel kirikuõpetajaks Andres Mäevere, kes teenib ustavalt kogudust tänaseni, auväärset 42 aastat. 1987 on nõukogude aeg. Kohaliku punkari Ain Saare juhtimisel hakkavad noored vabadussõjas langenud haudasid korda tegema Võru kalmistul. 21. oktoobriks õhtul kell 18.30 on plaanitud mälestusmiiting vabadussõjas langenutele. Ain Saar kutsub mind ka osalema. Olen toona 15-aastane, astunud just keskkooli. Õhtul koguneb rahvas kalmistu parklasse. Me ei pääse sealt edasi, sest KGB ja miilitsad on blokeerinud pääsu haudadele. Koha peal saame teada, et Ain Saar on vahistatud ja viidud Tallinnasse. See ajab rahva keema. Murame miilitsate blokist läbi ja liigume vabadussõjas langenute haudade juurde. Ain Saare asemel räägib tema abikaasa ja minu kooliõde õppsõna peab kõne. Rahulikust, mälestusmiitingust on saanud nõukogude vastane meeleavaldus. Liigume kolonniga kalmistult kesklinna parteikomitee ette ja nõuame Ain Saare vabastamist. Esimest korda Eestis tuuakse sinimust valge välja, just siis Võrus. See on muranguline hetk Eesti iseseisvuse taastamise teel. 2 kuud hiljem kutsutakse mind Katariina kirikusse jõulujumala teenistusele. Ma lähen. Kiriku esine plats on rahvas täis. Inimesed seisavad grupiti. Labakutes käte vahel põlevad küünlad. Mind märkavad 2 õppala juhatajat ja minu klassijuhataja, kes kutsuvad mind kõrvale. Nad hakkavad mind veenma, et ma kirikusse ei läheks. Selgitavad, et nõukogude õpilasele pole kohane jumalasse uskuda ja kirikus käia. Nad arvavad, et ma olen mõistlik noormees ja võtan neid kuulda. Kostan see peale, et ma nüüd lähen. Klassijuhataja küsib, kuhu? Vastan kirikusse. Mul on meelde jäänud tema jahmunud nägu, et nende jutt ei mõjunud. Liigun rahva vahelt läbi, kiriku uksest sisse. Kõikjal on inimesed. Saal on puu püsti rahvast täis. Uksel on tropp, siit enam edasi ei pääse. Näen ainult inimeste selgasid seismas. Otsustan minna rõdule ja katsuda õnne, kas leian seal ruumi. Astun trepist üles, jõuan rõdule. Minu ees olev rõdu on rahvast täis, sinna enam ei mahu. Lähen oreli tagant rõdu teisele poolele. Saan mõned sammud teha ja enam edasi ei pääse. Minu järel tulevad inimesed kiiluvad mind teiste vahele kinni. Kuulen kiriku õpetajat rääkimas, näen ainult ees seisjate selgasid ja hinge auru tõusmas kiriku lae poole. Kirik on puu püsti rahvast täis. Usk millegi enama, kui nõukogude korra järgi on nad siia kokku toonud. Kiriku sees ja ees jõulujumala teenistusest osa võtmas läbi avatud uste, hoolimata pakasest, nõukogude korrast, põlevad küünlad
käpikutes kätes, hinge aur kerkimas üles taeva poole. Milline maagiline hetk, osaduses olemine, vaimustav ühtsuse tunne, mis talletub südamesse ja meelde. Iseseisvuse taastamiseni jääb 3 aastat ja 8 kuud. Altarimaal on Sankt Peterburis valminud õlimaal Kolgata. Maali kinkis kogudusele kindrali proua Burkhoff 1884. aastal. Kantsli ja altari peenpuutöö on säilinud, samuti põrandalauad. Orelil on 1680 vilet 20 sentimeetri kuni 5 meetri pikkused. Praegune orel on teine, selle ehitavad vennad Kriisad ja see valmis 1913. aastal. 25. märtsil 1989 tuuakse Võruma rahvarinde esindajate poolt kirikusse hoida laegas Siberi mullaga, et see läbi mälestada ja hoida sidet kõikide sinna küüditatute teada ja teadmata inimeste haudadega. Lähedastel ja omastel on võimalus siin süüdata küünal ja mälestada. Võrumaalt on palju Siberisse küüditatuid. Ometigi pole see jõukas kant, kus palju kulakuid, keda küüditada. Ajaloolane, kahekordne peaminister Mart Laar, kes on olnud Võrumaal õpilas malevas, teinud palju uurimustööd ja kirjutanud sellest perioodist mitmeid raamatuid, sealhulgas kohalikul ajalool põhileva näidendi, pakub selgituseks. Küüditajaid oli palju. 1994. aasta 28. septembril upub tormisel Läänemerel parvlaev Estonia, hukub 852 inimest. Nende seas Võru linnavalitsuse delegatsioon, linnapea, tema abikaasa, mitmed linnavalitsuse töötajad ja kohalikud ettevõtjad leiavad oma lõpu külmas vees. 28 aastat hiljem ei ole selgust laeva huku põhjustes ja uurimine kestab edasi. Alles mõned päevad tagasi toodi uurimiseks merepõhjast üles vööriramp. Estonia hukust on kirjutanud ajaloolistel sündmustel väljamõeldud tegelastega raamatu Detsembripäike Arju Viruka pseudonüümi all endine Võru linnapea, ülemnõukogu Eesti iseseisvuse poolt hääletanud Estonia hukku ajal Eesti kaitseminister olnud Enn Tupp. Estonial hukkunuid saab mälestada kiriku sees ja kiriku kõrval asuma mälestusmärgi juures. Aleksandra Püha Katariina on ajalooline isik, kelle järgi on saanud kirik oma nime. Kohalik kunstnik Olev Russ valmistas 2013. aastal temast puukuju, milles ratas tähistab kannatusi. 2008. aastal algab viimane kiriku kordategemise tsükkel, mis pole veel lõppenud. Kogudus juhib kogukonna tähelepanu kiriku halvale seisukorrale ja kutsub üles kirikut korda tegema. Kiriku tagauks on Võru vanim säilinud originaaluks. See tähendab sümboolse tähendusega, millest alustada. Kultuurse motopanda abiga sai uks korda tehtud. Aitäh neile selle eest! Kutsume appi muinsuskaitse auesimehe Triviimi Velliste ja Riigikogu muinsuskaitseühenduse esimehe Liisa Pakosta, kelle abiga saame muinsuskaitselt raha uue katuse projekteerimiseks ja ehitamiseks. Suur tänu neile selle eest! Linnavalitsus on läbi aastate toetanud rahaliselt kiriku kella töös hoidmist. Nüüd asutab linnavalitsus kahasse kogudusega fondi kiriku korda tegemiseks. Fondi laekumistega saab korda suurem osa kiriku fassaadist, torn ja muu. Suur tänu kõigile annetajatele selle eest. Suur tänu linnapea Ante Allasele eestvõtmise eest. Keskväljakute Euroopa Liidu rahastusega õnnestub ka kiriku ümbrus korda teha. Fondi ja koguduse vahenditega tuuakse kirikusse vesi ja kanalisatsioon ning ehitatakse WC. Veel kord tänu kõigile panustajatele. Korda tegemist vajab kiriku põhjakülje fassaad, tagakülg. Restaureerimist vajavad kõik kiriku aknad. Naabruses toimunud hoogsad lammutus- ja ehitustööd on süvendanud pragusid kiriku laes ja seintes. Kiriku sisemus vajab kapitaalset remonti. Kiriku tornist avaneb suurepärane vaade Võru linnale ja seal võiks asuda külastuskeskus. Vendade Kriisade väärtuslik orel vajab hädasti restaureerimist. Need väljakutsed ootavad meid ees. Vajame sellega abi. Kiriku uks on suvel avatud koguduse liikmete abiga. Astuge sisse, puhake jaheduses jalgu. Laske mõtete lend kanda Jumala abiga. Kirik ja Jumal meenuvad meile tavaliselt siis, kui meid on tabanud kaotus. Kui elus on raske, aga teie tulge siis, kui kõik on veel hästi.
kirikus on ruumi ka rõõmule ja rahulolule. Äkki näete vaimusilmas, kuidas talupojad vankritega kive kokku veavad. Kirumpe piiskopilinnuse ehitamist, lahinguid ja langust, Võru mõisa ja kiriku ehitamist. Ehk kuulete piiskopilinnuse lossitorni kabelis munga ladinakeelsete palvete laulvad kõla. Näete rahvakogunemisi linnaväljakul, pommi kukkumist altari ette ja muud. Tulge külla, annetage kiriku heaks, olge meiega osaduses. Palvetame tänuks teie eest. Külastage meie kodulehte ja Facebooki. Aitäh teile!